sayang Karina Hidayah, dan jangan lupa like, comment, and subscribe. Kalau yang pengen subscribe, di bawah ada tombol yang warnanya merah dan namanya tuh subscribe. Kamu pencet sampai warnanya itu abu-abu, dah itu kalian udah aku. Udah, jangan lupa komentar, akan aku balas kalau udah 1000 follow back. Oke? Nah, langsung aja aku mau liatin kalian squishy collection aku ya. Let's get started. Pertama itu sebentar ya. Pertama itu ada bal. Oke, ini bal. Terus ada mini cutting. Oke. Terus ada ini Timo. Terus keempat ada Smile Bun. Terus kelima ada cupcake sprinkles apa gitu ya. Ini 2 asal, cuma aku kan nggak punya tempat, jadi aku jadiin satu. Ini itu soft and lumayan slow. Terus ada ini aslinya itu cuman collection slime and squishy ya. Terus ada ini namanya apa ya, ini ada ini ini hard and soft. Maaf jatuh karena tadi aku jongkok guys ya, kak gitulah. Terus ada oh iya guys, itu ya. Terus ada ini aku nggak tahu ini namanya apa, soft and lumayan hard. Oh my god. Terus aku mau duduk, aduh dah. Terus lanjut ada mini panda ban, ini udah butek gitu. Oke, lanjut ada slime, ini 7 warna. Aslinya tuh warnanya tuh pelangi, cuman tuh udah butek gitu dimainin sama temen aku ya. Lanjut, terus ada ini neon, tapi neonnya juga udah butek, udah dimainin temanku juga. Lanjut, terus ada ini aku waktu beli tuh harganya tuh 30. Ini gak gampang pecah, kemarin aku banting gak pecah. Lanjut, oke. Terus ada ini yang banana yang kepalanya bisa jongol gitu. Maaf tuh udah kak, warnanya spidolnya tuh udah gak mau hilang gitu ya. Lanjut, terus ada ini bread roti apa gitu ya, aku tuh gak tahu namanya ya. Kalau yang tahu komen. Slow. Lanjut,
Terus ada dari Anya Slime. Ini sebenarnya aku beli itu Anya Slime. Lanjut. Terus aku ada ini aslinya itu ada slime-nya, cuman tuh udah hilang ya. Terus lanjut. Terus ada ini packaging. Nah ini aslinya tuh aku lupa guys, ini aslinya tuh collectionnya itu packaging, tempat slime, squishy and slime. Oke. Terus itu aku ada ini packaging ya. Lanjut. Terus aku ada ini cup buat tempat slime gitu. Lanjut. Terus aku ada ini dari sampo menteng, green menteng. Cuman aku nih kuningnya itu kan kena slime barrel yang punyanya ini, tapi sekarang udah hilang. Terus lanjut, ada ini cup ya yang gede itu. Lanjut. Terus ada jamur keti apa gitu. Lanjut. Terus ini ada ini, cuman packagingnya udah hilang. Ini I bloom slow. Lanjut. Terus ada ini yang tadi tuh juga sama. Lanjut. Terus ada ini manggo apa gitu. Udah banyak yang crack. Oke, lanjut. Terus ini ada mini donat. Ini yang itunya sprinklesnya itu udah hilang. Oke, lanjut. Terus ada ini yang aku mau buka ya. Jadi ini udah aku rekamin tadi. Ini yang bisa ditarik gitu. Oke, lanjut. Terus ada cup satu lagi. Oke, ini udah selesai. Nah jadi ini collection aku ya.